Hola, hola. Bienvenidos a un nuevo vídeo que vamos a hacer Pop-its de chocolate. Y pues nos hemos adueñado del canal de mis padres. Y estamos pues aquí con mi amiga Greta. Hola. Y hemos decidido hacer Pop-its de chocolate. Yo he elegido la piña. Y yo el helado, purpurina. ¿Y ahora qué tenemos que hacer? Porque yo no sé muy bien cómo va. Pues tienes que adornar el pop-it, echarle chocolate y que quede un pop-it de chocolate. Tiene que quedar la forma del pop-it con los circulitos. Claro, los circulitos son como el pop-it ese, ¿sabes? ¿Lo pillas? Es difícil esto. Sí. Y los lacasitos esos creo que son grandes, creo. Sí. Habrá Pero dos chiquitos. perfectamente. Ah, vale. Iba a seguir un orden, pero como es muy difícil, lo hago aleatorio. Yo lo voy a hacer eso después de ponerlos de estos, así me van a caer fuera. Lo que yo quería. Mira, le compro un montón de chuches. No enfoca. Hola. Virutitas de pasteles. De esto, que aquí en España es típico de los bautizos y las comuniones y las bodas. Mini chuches y super chuches. Esto era la chuche favorita de Denia cuando era pequeña. ¿A qué sí, Denia? Sí. Le encantaba. Y casualmente, ¿de quién también? De mí. Y bueno, hay un montón más de cosas. A ver, me voy a acercar a ver cómo lo llevan. Mirad, chicos y chicas, el pop-it de Denieta. Y mirad qué ordenadito el pop-it de Greta. La Denia el otro día, en nuestro vídeo, se unió al final y me ayudó a sacar el pop-it del chocolate. ¿Y qué nos pasó, Deni? Se lo rompió. Sí. Ya lo tengo listo. ¿Ya está? Joder. Sí. Rápido. Mientras Greta termina el pop-it, mirad, os voy a enseñar nuestro libro. ¡Qué chulo! Es muy chulo, lo recomiendo muchísimo. Es muy divertido, lo hemos escrito nosotros. ¿Quién es esta? Neus. Este es Neus Es y un Neus. chico. ¡Oh, un chico misterioso! Greta, ¿a ti te ha gustado el libro de ellas? Sí. Y va sobre caballos también. Mirar. ¡Ah! Aquí está Denia, aquí está Neus, un chico misterioso y un potrillo. ¡Qué mono! Yo me lo he leído y mola demasiado. ¡Ay, Y este soy gracias! yo con mi caballo. Mira, Denia con su potrillo. Y no os hago más spoilers. Eso. Si queréis comprarlo podéis ir a Amazon. ¿Cómo lo llevas? Ya está. ¿Ya está? Vete. Chan, chan, chan. Venga, pues os traigo el chocolate, ¿vale? Vale. ¿Nos comemos una amarilla? Sí. Es blanca. ¡Oh! ¡Sí me quemo! Aquí está el chocolate con leche. Tengo una cosa. Chocolate blanco y chocolate con leche. Mirad, chocolate con leche hemos hecho más y chocolate blanco un poquito menos. Chanananan. Podéis coger la olla también y volcarla así, ¿sabes? Si tenéis muy claro que queréis mucho chocolate del mismo color en el mismo sitio. Yo voy a hacer líneas. ¿Vas a hacer líneas? ¡Oh, qué guay! Ah, no cae. Yo voy a hacerlo así como me venga, no. No tienes un orden, ¿no? No, ¿No has planificado nada todavía? no. Llévalo libre. A lo... Y voy a hacer líneas, una blanca, otra con chocolate con leche. Claro, tengo que llenar tanto para que por encima se pueda juntar después, ¿no? Con la otra fila. Claro. El chocolate ha de sobrepasar todo, porque si no luego cuando lo despegas se rompe. Y para que no se rompa pues hay que poner mucho chocolate. Vale, me falta esta. Ya. ¿Cuánto? ¿Dónde pon?
¿Está bien? Como a ti te guste, claro. ¿O te refieres a la No cantidad? sé, tú eres la experta. No sé cuánta cantidad tengo que poner. No, si a mí se me rompió. ¿Con qué popis lo hiciste? Con el aguacate. Hice el aguacate de color blanco y el hueso de color de chocolate con leche. Hostia. Ya lo podéis utilizar si queréis. Esta y esta. Vale. Ya lo tienes casi todo. Lo que vas a tener que ponerle más cantidad de chocolate, ¿eh? Que no se vean nada las líneas que cruzan. Vale. Y tú... ¡Oh, qué guay! Me faltan 2 líneas. Y Está rico el chocolate, ¿eh? sí. Así. Oye, y si queréis también podéis adornar esta parte, ¿eh? Con lo que queráis. Es verdad. ¿No vas a abrir esto y echarle por encima o algo? No, me lo voy a comer. Bolitas, algo. ¿En serio no le quieres echar esto? No. ¡Hala! Ya lo tengo listo. Eres muy rápida. Muy lento. Voy a ponerle lacasitos grandes. Denia, ¿pero qué le has hecho? No sé, como Greta no acaba, pues le pongo más cosas. Pero ahora no se ven los lacasitos del Poppy. Cuando lo abra va a ser un poco sorpresa, un poco huevo Kinder. Sí, va a ser huevo Kinder. Sorpresas en su interior. Bocados con alegría. Ya está. ¿No quieres adornarlo tú por aquí, por este lado? ¡Hola! Yo he adornado hasta la mesa. Y el plato. Todo, Mira, todo. mira la mesa. Monísima. Andas. ¿Quién la va a limpiar? ¿Qué? ¿Tú la quieres adornar o no? No, lo he adornado mucho por dentro. Muy bien. Va, pues ¿qué hacemos ahora? Al congelador. Ya han pasado 2 horas y está bien congelado, así que vamos a intentar de sacarlo sin destruirlo. Chan, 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 chan. A ver, yo creo que va a ser un poco difícil, ¿no? No lo sé. El mío se está despegando. Bueno, se me ha roto un trozo. ¡Ah! Se ha roto un trozo casi de la mano. Sí. Uy. Se han sentado porque si no, no podían. Sí. ¡Oh! No, lo llevaba súper bien y lo he roto. Oh. Bueno, a ver cómo queda. Hay que ser positivo, chicas y chicos. No pasa nada. ¡Greta, qué te ha pasado! ¡Oh! Se está No rompiendo me por digas. Otra vez. Mira, Oh. este es el mío. Bueno, lo puedo montar aún. No pasa nada. Chicos y chicas, esto es más difícil de lo que parece. ¿A que sí? Sí. Es muy difícil. Este así, este así. Y este es Y este es el resultado. A ver. Aquí tenemos la piña de Denia. Y aquí tenemos el helado de Greta. Chicas y chicos, a ver. Denia, Greta, ¿cuál pensáis que ha quedado mejor? A ver, el mío se ha roto menos, pero el de Greta yo creo que es más bonito. El de Greta ha quedado más pop-it. Parece más un pop-it real, con todos los lacasitos ahí bien puestos. No se ha llenado de chocolate por Confeti en por medio. La verdad que ha quedado muy chulo. Todo relleno, el mío hay agujeros.
agujeros. El tuyo le has echado tantas cosas así mezcladitas que ha quedado un poco raro. Un poco de todo. Lo importante es que está bueno y esto es nuestra merienda de hoy. Bueno, todo eso tampoco te flipes, ¿eh? Que ahí hay 2 barras de chocolate. Da igual. ¿Está bueno o no? Bueno, chicos y chicas, si os ha gustado el vídeo de hoy, darle un super like, suscribiros para no perderos ningún vídeo y hasta la próxima. ¡Chao!